Hallelujah. ព្រះអង្គល្អព្រះអង្គល្អព្រះអង្គល្អអស្ចារ្យអេមែនគ្មាននរណាម្នាក់ល្អដូចព្រះអង្គងាត់ឆឹងអេមែនណាបាទបាទអរគុណច្រើនដល់ក្រុមជួយសេរីប្រព័ន្ធសម្លេងបាទលោកអ្នកបងប្អូនថ្ងៃនេះជាថ្ងៃថ្មីមួយទៀត ដែលព្រះទ្រង់សព្វហឫទ័យឲ្យលោកយាយលោកតាអំពូមេមេងលោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានមានជីវិតរស់រៀននៅឡើយដើម្បីសរសើរដំកើងព្រះជាអម្ចាស់អាមែនថ្ងៃនេះជាថ្ងៃថ្មីដែលព្រះអង្គនឹងបន្ថែមនៅព្រះគុណនិងសេចក្តីស្រឡាញ់ដល់អស់លោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដើម្បីលោកអ្នកបងប្អូនកាន់តែស្គាល់ច្បាស់នៅគម្រោងផែនការរបស់ព្រះអង្គព្រះរបស់យើងជាព្រះដែលល្អ អស្ចារ្យហើយព្រះអង្គមានគម្រោងការដ៏អស្ចារ្យសម្រាប់អ្វីដែលព្រះអង្គធ្វើផងហើយនឹងក៏សម្រាប់លោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាម្នាក់ម្នាក់ផងដែរលោកអ្នកបងប្អូនប្រមាណអ្នកដែលទីនេះមានគ្រួសារហើយមានកូនបាទហើយមានកូនដល់លើកដៃទេណោះបាទអរគុណ នៅពេលដែលមានកូនសួរថាបំណងរបស់ពុកម្ដាយគិតថាចង់ឃើញកូនម៉េចដែរចង់ឃើញកូនរីកចម្រើនចង់ឃើញកូនមានអនាគតល្អមែនអត់មឡោះហើយអ្នកខ្លះគឺចាប់ផ្ដើមសន្សំលុយសន្សំកាក់ដើម្បីទុកសម្រាប់កូនអាផ្នែកនេះទុកសម្រាប់កូនរៀន ផ្នែកនេះទុកសម្រាប់សន្សំជាគេមរតកដល់កូនដល់ពេលកូនធំឡើងផ្នែកនេះឲ្យវាទៅរកស៊ីធ្វើការសប់បែបសប់យ៉ាងគឺមនុស្សមានគម្រោងផែនការចុះព្រះអង្គវិញព្រះអង្គមានគម្រោងផែនការអត់ព្រះអង្គមានគម្រោងការល្អណាស់គឺអត់មានអាក្រក់ទាល់តែសោះតែសាតាំងវាចេះតែមកលួចយកគម្រោងការនឹង ចេញពីគម្រោងការរបស់ព្រះអង្គហើយពេលខ្លះតម្រូវឲ្យលោកអ្នកបងប្អូនខ្ញុំចូលរួមជំនឿនៅក្នុងព្រះអង្គថាព្រះអង្គបាទព្រះអង្គចាស់ព្រះអង្គទូបង្គំសូមទទួលយកគម្រោងផែនការដ៏អស្ចារ្យនេះសម្រាប់ជីវិតរបស់ទូបង្គំបាទព្រះអង្គបានបង្កើតទូបង្គំមិនមែនបង្កើតមកដោយលេងៗដោយធម្មតា ព្រះអង្គបង្កើតទូបង្គំមកយ៉ាងអស្ចារ្យជាទីបំផុតនៅលើផែនដីមានតែម្នាក់គត់ដូចលោកអ្នកបងប្អូនគឺលោកអ្នកបងប្អូនហើយនឹងព្រះអង្គមានលក្ខណៈដូចព្រះអង្គបេះដាក់គំថាមានមុខស្រដៀងគ្នាមុខមាត់ខ្ញុំស្រដៀងជាមួយនឹងមុខមាត់បងប្អូនខ្ញុំក៏ប៉ុន្តែចិត្តផ្សេងគ្នាការគិតផ្សេងគ្នាប៉ុន្តែទាំងអស់គ្នានៅលើផែនដីនេះមានលក្ខណៈស្រដៀងគ្នា ជាមួយនឹងព្រះជាអម្ចាស់ហើយព្រះអង្គបានធ្វើអ្វីទាំងអស់គឺសម្រាប់លោកអ្នកបងប្អូនហើយនឹងខ្ញុំនៅលោកកបាត់ចំពុកទី1ខ 25 26ថាព្រះអម្ចាស់បានបង្កើតសត្វព្រៃតាមពូជរបស់វាសត្វស្រុកតាមពូជរបស់វានិងសត្វលូនវាទាំងប្រមាណនៅលើដីតាមពូជរបស់វាដែរព្រះអម្ចាស់ទតឃើញថាសត្វទាំងនោះល្អប្រសើរហើយព្រះអម្ចាស់មានព្រះបន្ទូលថា យើងបង្កើតមនុស្សជាតំណាងរបស់យើងមានលក្ខណៈដូចយើងដើម្បីឲ្យគេមានអំណាចលើត្រីសមុទ្រលើបក្សាបក្សីដែលហើរនៅលើមេឃលើសត្វស្រុកនៅលើផែនដីទាំងមូលនិងលើសត្វទាំងប៉ុន្មានដែលលូនវានៅលើដីព្រះអង្គបានបង្កើតមនុស្សមកមិនមែនបង្កើតត្រឹមតែថាជាមនុស្សទេគឺព្រះអង្គឲ្យគេមានសិទ្ធធ្វើជាមេដឹកនាំវ៉ាវធ្វើជាមេដឹកនាំ ធ្វើជាអ្នកគ្រប់គ្រងហើយត្រួតត្រាទៅលើផែនដីនេះខុសហើយនឹងត្រូវគឺស្រេចតែលើមនុស្សដែលព្រះអង្គបានផ្ទុកដាក់ដូចអស់លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាលោកអ្នកបងប្អូនណាម្នាក់មានក្រុមហ៊ុនមានក្រុមហ៊ុននឹងយើងជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនពេលខ្លះគឺយើងរើសរកមនុស្សម្នាក់បន្ទាប់ពេលយើងដឹកនាំបានមរយៈទៅយើងរើសរកមនុស្សម្នាក់ដែលយើងទុកចិត្តថាមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងគឺល្អ មើលតែគុណភាពគាត់ល្អគឺយើងទុកចិត្តថាលោកកលោកខលោកច័ន្ទឬក៏មករាអីចឹងទៅឲ្យគាត់មើលការខុសហើយនឹងត្រូវលើក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់មុននឹងគាត់រើសលោកនេះអ្នកស្រីនេះទៅមើលការខុសត្រូវគឺគាត់ទុកចិត្តខ្លាំងមែនទែនលោកអ្នកបងប្អូនខ្ញុំត្រូវបានព្រះអង្គទុកចិត្តខ្លាំងមែនទែន
ម្លោះហើយគឺព្រះអង្គបានឲ្យមនុស្សជាជំនួយដល់គ្នាទៅវិញទៅមកព្រះអង្គបានដាក់សត្វទៅតាមពូជសត្វព្រះអង្គបានដាក់រុក្ខជាតិទៅតាមពូជរុក្ខជាតិរីឯមនុស្សវិញគឺព្រះអង្គបានដាក់មនុស្សជាមួយនឹងមនុស្សដើម្បីឲ្យមនុស្សបានបង្កើតកូនពូនជាចៅបន្តបន្ទាប់ពីមួយចំនួនទៅមួយចំនួនទៀតយើងមើលឃើញថាព្រះជាអម្ចាស់គឺព្រះអង្គបានធ្វើការនេះ ព្រះអង្គចង់សម្ព័ន្ធមេត្រីជាមួយនឹងកូនចៅអ៊ីស្រាអែលហើយកូនចៅអ៊ីស្រាអែលបានមានសម្ព័ន្ធមេត្រីភាពជាមួយនឹងព្រះអង្គដូចនៅក្នុងព្រះគម្ពីរបានចែងថាភ្លក់មើលថាតើព្រះអង្គទ្រង់ល្អប៉ុណ្ណាលោកតាលោកយាយអំពូមានមិញលោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានភ្លក់រសជាតិនៅក្នុងការមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងព្រះអង្គបន្ទាប់ពីភ្លក់រសជាតិនឹងមើលយើងឃើញថាអូព្រះអង្គល្អមែនទែនវ៉ាព្រះអង្គ ព្រះអង្គសេចក្តីសង្ឃឹមដល់ខ្ញុំវ៉ាព្រះអង្គព្យាបាលខ្ញុំវ៉ាព្រះអង្គកំសាន្តចិត្តខ្ញុំគឺមានកិច្ចការជាច្រើនទៀតដែលព្រះអង្គនឹងប្រទានពរដល់លោកយាយលោកតាអំពូមីមីងលោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលលោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបន្តបានទទួលនៅឡើយត្រៀមចាំទទួលទាំងអស់គ្នាដោយជំនឿអេមែនអេមែនកូនចៅអ៊ីស្រាអែល បានភ្លក់មើលដឹងថាព្រះអង្គល្អគឺគេបានបង្រៀនការដែលគេស្គាល់ព្រះអង្គការដែលគេមានទំនាក់ទំនងមួយព្រះអង្គពីមួយចំនួនដល់មួយចំនួនទៀតពីមួយចំនួនដល់មួយចំនួនទៀតអរិយសាតាំងមានគម្រោងការចង់បំផ្លាញកូនចៅអ៊ីស្រាអែលទាំងអស់ថាពួកនឹងស្គាល់ព្រះជាម្ចាស់នៅសង្គ្រាមលោកលើកទី2គឺថាសាសយូដាទាំងអស់ត្រូវតែស្លាប់ទាំងអស់ឲ្យតំណាងជាសាសយូដាត្រូវសម្លាប់ចោលទាំងអស់សាសយូដានៅអេកូអាក្រក់ម្លេះ បានគេតាមសម្លាប់គឺសាតាំងអរិយសាតាំងចង់សម្លាប់ទាំងអស់អរិយសាតាំងចង់ប្រឆាំងជាមួយនឹងព្រះអង្គមិនចង់ឃើញមនុស្សបានទទួលនូវសេរីភាពបានទទួលនូវទំនាក់ទំនងជាមួយព្រះជាម្ចាស់ទេវាចង់ធ្វើជាម្ចាស់លើមនុស្សទាំងអស់នេះជាគម្រោងការរបស់អរិយសាតាំងអស់លោកសីអ្នកនាងកញ្ញាលោកអ្នកបងប្អូនទោះជាអរិយសាតាំងធ្វើយ៉ាងម៉េច ក៏មិនដែលឈ្នះព្រះជាម្ចាស់ទាល់តែសោះដោយសារតែព្រះអង្គទ្រង់មានអំណាចទ្រង់មានឫទ្ធានុភាពហើយព្រះអង្គទ្រង់ស្រឡាញ់លោកអ្នកបងប្អូនជាងអ្នកណាទាំងអស់អេមែនអត់អេមែនអត់វាមានគម្រោងការបំផ្លាញវាមានគម្រោងការសម្លាប់វាមានគម្រោងការលួចតែមិនបានទេព្រះជាម្ចាស់មានអំណាច មិនបានទេព្រះជាម្ចាស់ស្រឡាញ់លោកយាយលោកតាអំពូមីមីងលោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក្រោយមកមនុស្សមួយចំនួនពីរមួយចំនួនទៅមួយចំនួនទៀតគឺមនុស្សចាប់ផ្ដើមទទួលស្គាល់ថាព្រះជាម្ចាស់ល្អព្រះជាម្ចាស់អស្ចារ្យព្រះអង្គគឺជាព្រះអង្គសង្គ្រោះតែមួយគត់យ៉ាងដូចឆែកដូច្នេះហើយគឺគេព្យាយាមបន្តប្រាប់ពីមួយចំនួនទៅមួយចំនួនទៅមួយចំនួនទៀតអំពីការអស្ចារ្យរបស់ព្រះជាម្ចាស់កិច្ចការងារនោះ បានមកដល់ពេលនេះបានដល់ចំនួននេះបានមកដល់លោកជ័យលោកតាអំពូមីមីងលោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយនៅខ្ញុំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងសូមសរសើរដំណកាំងព្រះអង្គសម្រាប់ដំណឹងល្អដែលយើងបានទទួល ដំណឹងល្អនេះសូមលោកជ័យលោកតាអំពូមីមីងសូមបន្តរីកចម្រើននៅក្នុងដំណឹងល្អនេះទៀតយើងចង់ឲ្យមនុស្សជាច្រើនស្គាល់ដំណឹងល្អនេះទៀត បាត់ដំណឹងល្អនេះជារិទ្ធានុភាពរបស់ព្រះជាម្ចាស់ដើម្បីសង្គ្រោះមនុស្សលោកទាំងអស់គ្នាយើងមិនត្រូវខ្មាស់ជាមួយនឹងដំណឹងល្អយើងមិនត្រូវខ្មាស់គេដោយសារតែយើងជាអ្នកដើរតាមព្រះអង្គប៉ុន្តែដំណឹងល្អនេះជាមោទនភាពជារិទ្ធានុភាពរបស់ព្រះដែលជួយខ្ញុំជារិទ្ធានុភាពរបស់ព្រះដែលជួយលោកជ័យលោកតាអំពូមីមីងលោកអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយ៉ាងហេតុដូច្នោះហើយ គឺមនុស្សត្រូវតែជួយគ្នាទៅវិញទៅមកនៅក្នុងសហគមន៍ចំណងជើងមេរៀនរបស់ខ្ញុំនៅថ្ងៃនេះការរស់នៅជាមួយគ្នាជាសហគមន៍ក្រុមជំនុំជីវិតថ្មីរបស់យើងទទួលស្គាល់ថាដើម្បីឲ្យមនុស្សកាន់តែរឹងមាំកាន់តែជួយគ្នាទៅវិញទៅមកឲ្យកាន់តែប្រសើរជាងនេះទៅទៀតយើងត្រូវជួយមនុស្ស លើកទឹកចិត្តមនុស្សឲ្យមនុស្សយល់អំពីការរស់នៅក្នុងសហគមន៍ដែលចេះផ្ដល់សេចក្តីស្រឡាញ់ដល់គ្នាទៅវិញទៅមកអេមែននៅក្នុងគម្ពីរបានចែងរួចមកហើយតាំងពីសម្ព័ន្ធមេត្រីចាស់ហូហែមកដែលក្រោយមកនៅឆ្នាំ1335ពួកអ្នកប្រាជ្ញគេបានសិក្សាថាការរស់នៅសហគមន៍ល្អដែរគឺគេបានផ្ដល់តម្លៃនៅក្នុងការរស់នៅជាសហគមន៍ ហើយនៅក្នុងការរស់នៅជាសហគមន៍នឹងគឺគេបានដាក់ជាភាសាឡាតាំងគេហៅថា
communitas. Mau bị biệt pi, comes hay năng munis. Biệt tha come, mau bị biệt tha chung mùi khỉa. Nơi chùm nam khỉa, chia sạ hạ cung. Đại nơi khăn ông rung vung kia krom kru sa chung mùi khỉa. Munis, bạn nơi tha, cứ chi ẩm nào ẩm nào chi ẩm nào tiền ẩm nào để đã chỗ từ khăn ông krom rồi bỏ mà chẳng nị dây than nơi khăn ông giả hạ cung cứ miên mà nụ xinh xinh bị khỉa miên mà nụ pro miên mà nụ xây để miên ẩm nào tiền xinh xinh khỉa hay ẩm nào tiền xinh xinh khỉa từ đã chỗ từ khăn ông giả hạ cung đang bay bầm ra đó giả hạ cung rồi bỏ kê riêng riêng luôn. Nơi khăn ông bè cung bì cổ lốt chung phúc mùi khó thị đọc rộng mùi thà thật bất bóng mà chạm ban bóng cát ở vầy vầy sắp xa rộng bơ khăn ông ăn bè Christ tiếng nơi sàn bà rộng sắc tiếng nơi lưu phản đầy tiếng ở vầy vầy đàn mươi khơi tiếng ở vầy vầy đàn mươi mình khơi tiếng tê vầy riêng tiếng ở vầy vầy đàn miên bà rộng mây cướp cỏng tiếng vật thổ xạ xịt nâng ẩm nạch nghe nia đai bóng mà chạm ban bóng cát mộc tiếng ọ mộc đòi xa bè Christ nâng xâm rạp bệnh Christ. Ôi tâm ốc bàn mong cát màu đại sao bệnh Christ hay nâng xâm rạp bệnh Christ. Lúc dây lúc ta ông bù mê mình lúc nè mong bộ ông tâm ốc này hay nâng khiêm châu ai ấn tập hiếp nơi khổng chí vật này khiêm bàn tập tu bàn nơi ca sân cửa cứ đòi xa tại bệnh Christ khiêm nâng ai chí vật mùi này đại bệnh chí mà cha ai khiêm miễn chỉ vẫn luôn nơi một thằng ngày đi khi nhóm đang luôn nơi sầm rạp nên là kề sầm rạp bệ Chris từ tua ca sừng cro từ tua ca pro này sừng đau từ tua bệ quân đó cha cứ đòi xa tại bệ Chris dường đang luôn nơi sầm rạp bệ Chris tua chia cả lát thế sa giang na cả đời sôm bẩn to bệ dịch dốc nè ở khang tây ban cứ luôn nơi đòi ăn từ lời bệ quân đó bảo rằng hay sầm rạp Preang, amen. Chẳng sầm khăn. Đại một người trời dồn ông pika ruột nơi nơi khnông sa hạ cung. Cả ruột nơi khnông sa hạ cung thì mui cứ đầm rơi ở kia ruột nơi chia cầm chia mui khnề. Ruột nơi chia cầm chia mui khnề mơ ăn bát cầm pì. Nơi khnông tụm nốt đầm cang chia phung rồi sam sa bay không mui sa pì thắc. Cả đại bong phong nơi rum ruột chia mui khnề cứ chia cả là ô bờ bay nâng sập bay cây lệnh. Các đại nơi rùm rùa cho mỗi khả niệm. Khiêm xâm xua đòi xâm hạt rộng. Mình đã bắt đầy nà thơ lộp dây mùi bốn nâng thôn mùi ai đó lại. Mình đã lưu dây chẳng ọt. Dây xâm hạt rộng mình đã ọt. Hơi khang của bốn nâng dây đắng có thôn mùi ai đây. Phải làm mình đã kê dây thôn nha. Vậy ai đang thôn nha. Bạn. Bạn. Nhưng mình phải khá dương mình cả. À ơn sự bình chất. Phải khá dương. Bạn thua ai khả niệm khó chất. Khó bẩm non. Có bần tay dương mà nó ruột nơi từ lơ bà mơ băng an từ lơ tầm nọ tế bà dương băng an từ lơ tầm nọ dương băng an từ lơ bạc bạc dương băng an từ lơ phía bạc xăm đàm bày rung châm chấp cầm hóa khí nê từ vinh tâm mộng cứ mà nụ nâng mần đai bàn sọc sọc lại cầm cua xa nâng nâng mần đai bàn sọc sọc lại tại bê là mà nụ miên tầm nọ mà nụ miên phía bạc xăm cứ mà nụ an từ lơ bạc bàn tu bà ông tham miên phép bệ sâm men, bữa nay bà ông mình ban này dây chẳng thế, bữa bận tu bà ông mình ai khiêm cung cùng nôm, chỉ mới nâng bữa nay khiêm bổn khiêm thế, bà ông mình ai khiêm chấp cùng ho, chỉ mới nâng cứu xoa mây phe rìa bạc khiêm thế, bà ông mình ai khiêm đã ăn tẹt, xem ra cứu xoa mây phe rìa bạc khiêm thế, mình phơi chẳng thế, cả đại ruột nơi chỗ mùi khỉ, chỉ cả là ô, bà pray nâng sợ bài cay lên. Bệ trang mà chắc trong sắp bệ hà là tây ở cơm của xa này mùa nuôi bạn cho rùm cho mùa kênh rùm luôn cho mùa kênh bằng cao chi vật nụ xa vừa đi bằng cao chi ở mùa đại là ô lo xâm rạp cơm của xa rồi bà dân nó bà dân miền cao sập bài hình kì rì kì lệnh khó thì bị thác cứ bệnh bệnh đôi chì tức ấp đồng miền nằm lại tức ấp mạch tới tức ấp mạch tới có ốp còn là dân manh đưa lơ dân nước đá tới kia có ốp biết bây đôi chỉ tức ấp đầm miên lần này tức ấp phải chấn cái bánh nữa nè cái bánh được lừa cái bao cái bánh được khăn này chân máu bị hồ mà
Hô bí cơ bào cho mà lưu bốc chừng cá. Rồi bác lực ở rôn rút sợ từ lưu chi ai rồi bác lực. Ở rôn cứ chìa bố chìa cha mà ha bố chìa cha chìa đó thông rồi bác Israel. Prong mà tức bác đại ở rôn. Chứ mùi nâng kết ca nghe rồi bác prong. Kết ca nghe nâng cứ prong mà chạy bệnh tăng lưu ở rôn môn kì. Mê môn kì. Prong chạy bệnh tăng lưu mê cử xa môn kì. Lúc này bác bố đại chìa mê cử xa. Nhưng trời tại cho rừng mòm chỉ môi nâng bỏ ông. Cho rừng mòm chỉ môi bệnh bản tu rồi bỏ bỏ ông. Cho mất ai khuôn miên tầm nẹ tầm nông là ô cho môi bỏ ông. Cầm ai chế rê chế rô. Cầm ai tuân chế rê. Mê cổ xa trời tại cho rừng mòm. Bê bỏ ông mà chẳng nghĩ xua xâm ra bỏ ông bằng chạm mà. Chạm bệnh tăng mà. Bà xin này dừng chỉ môi đại ai bỏ ông bà bàn. Mới là mình tầm nẹ mong mối bóng này, lúc cứ bóng bằng chạy bệnh tăng bó hồ. Hồi nè, chân chết ý xa, kia mình bốc mọt, nó phía chân kia mình bốc mọt. Hồ bị cái bà là hìa ta đó bốc chân cá. Hồ mà đó lừa ai, hay là hồ ta đó chê ai. Tức ốc tầm mình tầm lại hồ lưu cái bà ở rộn. Chốt mốc lưu bốc chân cá, rồi bỏ lưu ở rộn. Rồi sợ ta chê ai, rồi bỏ lưu. Hồ hìa, nẹ tên cái bà dương, cứ mình kia mình khẩn cơ ốp. Nè nơi cơ bài dương, cứ miên ở rộm bì xí kết đi sốc sàn. Nè nơi cơ bài dương, cứ miên ở rộm thao khuất năng mân hồ lọ. Cứ ai cơ rộp, cứ ai sơ lành, khả năng mệnh tên. Nì cứ nơi bê đại mân hồ, bàn miên tầm nẹ tầm nông cho môi bọn. Xâm khăn, rù nâu ở bàn miên tầm nẹ tầm nông cho môi bọn. Bà tọa bà dương rù nâu miên tầm nẹ tầm nông lọ cho môi năng. Cơ rộm cơ rộ xa rộ bà dương, bê nô. Dương năng. Bạn tự bạn đã lật ở phòng là ổ bà bây nâng sắp bài kháy lên. Đôi chứ tức ọp một chân. Cảm của xa rồi bà hiền. Chỉ cảm của xa đã miên kê chứ mùa là ổ. Cảm của xa đã miên cân lầm lầy. Đôi chứ tức ọp đại kê bà thân à trong bàn. Lúc này bà bà rùa nơi chứ mùi khí nè. Nơi cả lại ngân hạc lắm. Nơi tiết rồi bà lúc này bà bà ôn. Rùa nơi chứ mùi khí nè. Nơi khá nông phùm rồi bà hiền. Nơi khá nông xa hạ cung bà hiền. Cảm ca nghe. Đại dân phương ca chứ mùi khí nè. Nơi bất chứ xâm khăn. Trời chết thua ca cho mùi khí nè bàn lọ. Đâm bây thua ca cho mùi khí nè bàn lọ. Nơi khá nông rùa nơi cho mùi khí nè bàn lọ. Lúc dây lúc ta ông phù mê mình lúc này mà bọn đọc khí nè. Trời áp cơ sắp xâm khăn trên kia cư xí kê xa lành. Muốn bê đại khăn là nà mà nè. Muốn bê đại chọt bà khăn là nà mà nè. Muốn bê đại chọt cầm hò là nà mà nè. Cứ dừng ai ắt tập hiếp từ lưu xí kê xa lành. Xí kê xa lành chỉ ắt tập hiếp châm bòm. Tích cái lô bê lưng quạt ọt bàn miên mầm non trong thuê chân phóng. Sao phải quạt thoát lùi thuê chân thế. Tích cái lô quạt chân lầm. Nơi dây biết năng. Quạt mình thấy nơi dây thế kia quạt dây chân. Tích cái lô quạt chân lầm áp lùi mà ai dương ọt cực ấy thế. Quạt mình mên miên mầm non ấy thế. Tích chân thế. Dương ác này nhặt ai miên xích đi sơ lành. Thông đồng. Vì sẽ cứ xóa mày. Phẹ là dây ra bài hát. Hai tật tu nơi không xa không bao nhiêu tựa lên tựa lên một cục bập hết. Tôi đây là anh bập hết na miên lẽ cả na mạch na cứ tựa do bàn tầng ọ. Bởi chứ ông là chả tựa do tầng ọ. Ông bơ ba bà nụ không ai có khỏi giang na cả đói tựa đâu bà ông tựa do tầng ọ. Bà ông thầm mau này dê chứ mùi kia. Bị sắp bị phía xa chứ mùi kia sân. Tôi bây ông bơ ba bà bà này anh không ai giang na cả đói. Vì nâng tầng chỉ so đôi chứ hề mẹ. So đôi bà phía xa mới cái này mà chụp mới dừng dừng miền đồng nọ sài ất thì bull nơi xích cái đây sờ lạnh cứ sầm khăn cả tờ tua dốc mà nu sầm khăn cả luôn nơi chỉ mũi cái này phong này tâm ra ở miền kha cái hào tha phép smart trăng honesty honest being honest sầm khăn nặng ất miền cái lạnh cái lốc cái liệt na tờ lẹ lẹ cầm băng ấy miền là tục mà cầm tục mà cầm bách sầm hấp đó sẽ ai pe miền bên miền đi ăn các bạn sẽ lẹ nơi không xóa mây chỉ mới xóa mây phe đi nơi không cầm cửa xa nơi không xa hạ cùng nơi chỉ mới đang cầm càng ấy ăn miền mà các bạn tục lẹ sẽ mẹ pe nam mui ăn miền pe nam mui thế ăn miền các bạn đang sầm lẹ thế cứ mặt trăng cướp pe cướp về lìa từ miền say kê sách chợ phep từ miền chất phe cả đây phep từ miền chất sập bờ ra ở đây đây sầm khăn từng cái mùi tiết nô bạn tỏ bị sai sai lại nó cứ cả ắt tu che ắt tu ao ấy cầm hoa phân na cái đấy bởi vì ai ắt tu bàn bất chi lọ nước nọ mọi mình đâu che ruột nơi nơi khôn xa hạ cùng
chúng mỗi khi bàn. Amen. Chúng nói tiếp đi, nơi khốn nạn hạ cung, kêu miền ca chạy đầm lệ, đào khốn nạn từ vinh thầm mạo. Miền ca chạy đầm lệ, đào khốn nạn từ vinh thầm mạo. Cả là ti, chúng phục bởi mùi khó bí thật trâu, chúi chạy đầm trâu, chúi rầm lệ tốc thổ rẽ khốn nạn từ vinh thầm mạo. Rầm lệ tốc thổ rẽ bà này thầm mạch nạ miền tốc à. Bà khi em đang khi em đang tới chùi, cầm sàn luôn luôn này anh. Khi em đang ạ thì than, xâm rập nè. Khi em đang nói mọi bóng phố đợt tay tiết chùi, ạ thì than, xâm rập nè. Nì anh cứ chia xa hạ cùng. Thưa anh nì, tớp bóng phố bằng bình tam kết về đây rồi bọc bè Christ tiền sông. Cứ bà bích chùm phố kê, đô chương trong ai kì bà bích chùm phố hiền. ព្រះគម្ពីរកិច្ចការចំពោះ4ពីខ43-47អស់អ្នកដែលបានជឿលើព្រះអម្ចាស់មានចិត្តគំនិតតែមួយហើយយករបស់របរដែលខ្លួនមានមកដាក់រួមទាំងអស់គ្នាគេលក់ទ្រព្យសម្បត្តិនិងអ្វីៗរបស់ខ្លួនយកប្រាក់ទៅចែកគ្នាតាមសេចក្តីត្រូវការរបស់ពួកគេម្នាក់ៗជារៀងរាល់ថ្ងៃគេរួមចិត្តគំនិតគ្នាព្យាយាមចូលព្រះវិហារធ្វើពិធីកិច្ចនិងបាំងតាមផ្ទះព្រមទាំងបរិភោគអាហារជាមួយគ្នាយ៉ាងសប្បាយក្រៃលែងយ៉ាងសប្បាយរីករាយនិងដោយចិត្ត
tăng ác nghiệp, Phật mạch ban bản tham, chấm nôn nẹt đại Phật ban sanh kro, mộc nong cầm nẹt chừa chia riêng rót ngay. Nơi pel đại sa hắc cung nơi cầm nẹt chừa, thưa kịch ca nơi ban lo kí chấp đam sa sai, nẹt chừa phải xuống kí chấp chui khi nơi ban lo nó nong. Ý nẹt chừa phải xuống, kí miên đập biếp, kí miên vị thi sa, đại ai chui khi nơi tu vinh tâm. Nú cứ nơi Phật cầm pi kịch ca, ở lời ni mình đầm rơi. Nhưng mà sợi tự lưu ẩm nói tiên đại là lúc xây điện nên cái nhà lúc này mà bọn ai phước bán. Mình nằm ra gọi tự vinh tới, tự lụa tè, tự lụa lan lụa ấy. Đang bây giờ lôi chạy kê mình chẳng thể. Cứ tự tâm lắt tập hiếp đại kết thà. Ní chứ là tập hiếp đại dương chẳng trách rồng lệch. Tự đó sẽ hạ cùng rồi bà dương. Bên nó, một nó kia nâng sẽ sang đâm càng vọng. Bên nó cứ lộ bay đó, một nó đã toàn mặt squat vọng là lại. Cứ chấp đâm lộ bay cho chạy. Thả ô, kê chẳng miên chẩm nay, nâng nó cơ bọc bệnh đây. Mưa tới buồn năng lõ, hai cái này cái chui khi từ bên tâm mà cứ xích cái đấy sọc sàn bàn mọt đàl. Cứ đồng rời ca rồi bọc kê trở bàn cốt cung sắp bẹp sắp giang bê nước cư kê miên xích cái đấy bàn sắp bài hình kê thằng ọc nè. Nơi khốn ông xã hạ cùng kê chạy cho đồng lệ cho mỗi khi nè. Mỗi tiết xã hạ cùng rồi bọc kê rong ma sẽ đồn này, sọc ma sẽ đồn. Vì cơ đàn thó, chứ phục bóng bấy bóng bóng này. Nhưng xong chùm riêng bóng bóng ông bí bạc cùng. Đại phong mà chắc bạn pháp là tiên là cổng chỉ nông nền nền sốc mà sẽ đốn. Cứ tục bây bóng vốn chẳng được cùng phong đã chụp là tết tục của vị thế này dàng chán dàng nà cái đấy. Có kê miên ẩm nó dàng cái lên. Cái chụp là tết tục của vị thế này sắp tất tài chi miên ẩm nó đấy. Miên tục cứ bị bạc nâng miên ẩm nó. Tại bà sân chỉ miên tục nơi miên phở ông nở lại cứ ai miên ẩm nó. Miên tục nơi miên chùm nưa nở lại ai miên ẩm nó bàn. Ông nó nâng dưng mình mưu khinh túc nâng thật túc nâng nâng chong chuộp dưng túc chuộp nâng tận năng tế túc đi ha. Vì nâng nó mà dưng miên bật bị sọt. Thằng ngày nào mùi túc nâng nâng tới chỉ mê riêng mùi xâm rạp dưng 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 riêng nó nẹ đất tây tiện. Tại bật dưng miên bật bị sọt. Hứa rồi chạy. Dưng miên ông nó. Dưng miên sạc khai phiếp ai bạp bụ kê. Cái lên. Bạn dạ nhàng nạc đây bạn. Cái lên tuốt bay kì cơ tóc dạ dàng nà cái đây có kênh nơi tầm mình chết sở thi chứ đắc thật là đòn lượt lục. Bịa thà nẹ cơ thà ơi khiêm cơ. Xôm công mò xôm lôi khiêm khiêm cơ. Công ai khiêm châu rùm dùm nay chui kê khiêm cơ nà. Nẹ khlác cơ thạ về ca mên bần đai chất gọt bần cơ thề. Nẹ khlác cơ tích mên bần đai tích tiết gọt bần cơ thề. Bệ chìa mẹ chá chui gọt. Lúc nẹ mô bôn kì chạp đàm lăng chênh bị chất rồi bỏ mà nô. Chúng chưa tha chất mà nó phía chán mần cỏ tế. Chỉ chất là ổ. Bọn bọn tên nó bán cho prạ tam sở mắt đập hiếp rồi bọc luôn hai. Khiêm xông bằng chạy tha kê thơ lước phía sở mắt đập hiếp đai đòi sma chất ổ phía chất thiệt phong. Bộ kê bán tử tui xông dương mê ta ạn ở nhạt ai kê cho rùm. Bọn ra càng nghe nịp nhà prạ tờ chun prạ chi chun đo vị sọt kê thơ đôi chân này lước phía sĩ kê đi sân khâm rồi bọc dương tế tiết. Cứ môn đồng bông kì thoái khá luôn tư bảo mà cha. Bần tọp một kì có đạc khá luôn bầm ra. Dường sớp tam bệ hạ ra tây. Rồi bảo mà cha đại. Lúc gì lúc ta ôm phu mê minh lúc nẹ bông bông thằng ọc nè. Ní chia xa hạ cùng nây cầm nẹ chưa. Bệ cho ông mà cha.
ban đặt lục dây lục ta om pu mê minh lục này mà còn ở khnien ở trong cầm chấm nôm chi vật tham ấy. Bây giờ ông mà chạm mình men, ắt ban ao ở vây muôi đặt lục dây lục ta om pu mê minh lục này mà còn ở khnien thế. Bây giờ ao ông nói tiền xinh xinh bị khnien. Miền này ni bậc cai, phái ni này nên nô bậc cai phái nô cứ xinh xinh bị khnien. Prang chẳng ai phụ kế giúp ông nói tiền nâng giúp trái ông lệch đặt khnien tới quanh tham ham. Chẳng nơi không sợ hạ cung đã là ổ. Vì xe cứ sợ hạ cung này công lại chưa. Kia nâng tựa tụi bàn châm nuôi bị khả nha tựa huynh thầm mạng. Kia nâng chui ô bà thăm của ông cổ trô khả nha tựa huynh thầm mạng. Kia nâng cầm sàn luôn luôn chất khả nha tựa huynh thầm mạng. Giang hai đôi chân này hai. Được dây lúc ta ông phù mê minh lúc này bóng phôn được ổ khả nha. Bà sân ba miên đã nam ở nẹ miên bị bắt biên giữa tha nạp hiệp lùm bạ tọc dạ lăng nào miên bà bắt ta hết y sắp bạp sắp giang xông phía nha xa mà krom chủ nông chí vật thầm ấy. Rồi có phía nha xa tới krom nẹ đặc nôm krom cao xì ca đồ bà lúc nẹ bóng phá ôn. Bà sân ba ạ toàn miên krom cao xì ca cua ta miên krom cao xì ca hay lưu phí nô tư thiết dương kô miên nẹ đặc nôm tam tâm bắn xe xe nơi khăn ông rích tư thị ni phân bình nó bà dương đài. Thẹ thông con bà miên nằm rời ca dương trong chui. Lúc này bóng bóng thằng ọc nha. Vì khá phá dương ọt miên thạc vì ca ai chui thế. Vẫn là dương trong chạy rộng lệch. Chúng mỗi nâng sẽ kết đây xa lành. Ta tâm lật đập hiệp là dương ai thôi bàn. Chúng nói tí bay chia chúng nói trong cãi. Nơi không xa hạ cùng. Vì nâng chui ở dương. Bạn rích châm ràn làng. Thằng ọc nha. Pró sân ba. Rích châm ràn ọc nha. Pró sân ba. Dương đã chất riêng. Vì khá nha. Tự quỳnh thơ mạo. Không xa cùng những khánh thao. Mình mà nụ chí chả mình làm nói tiên sinh sinh khá nè. Rích thao nè khá bà cài thuê cái chọ nè khá cắt sọt nè khá bóng riêng nè khá quát xây chân tư. Nè khá bà cài lụa nè khá chút chút lan chút chút mô tô. Nè khá lụa tùm nâng dây sắp bài sắp giang nè không xa cùng nè bà dương. Ní cứ dịp này mùi. Xa cùng nè chưa khiêm nâng prap nè phê cài. Lúc nè bóng bóng. Nhưng thần nia thà. Bà sân lúc này mong đã chất. Ở riêng bì khí nia tư vinh thầm mọc đã không xa khung. Lúc này mong bò nâng riêng ban chân. Rích châm ràn nhàng chân. Đã không phép không bì lúc ca châm phục tì. Bì khó tì hà sập môi đó hà sập bì. Bọn tòa bì phép của ma Giê-xu dương trò lọc. Tớ phùm na xa rạch châm môi miệt đà bây đà vinh. Hai thơ tam phép ở văn. Rồi bỏ gọt tàng bì nhẹ. Miệt đà rồi bỏ bỏng chong chăm. Hết ca tàng nô tốc nông không chất. Rồi mơ ta khởi con nâng. Cứ khóc bị con thơm ở đá. Khởi con nâng chìa con đã chạy. Còn từ bì hà bì thà bà Giê-xu. Miên vây chùm ràn là. Hai miên bà nhà căn tè viên vây. Chỉ tì cọp bà tây. Bà mà chắc. Chỉ tì cọp chật mà nụ phong thêm phương. Hết ấy bàn chìa bà ông chẳng. Tì môi bà ông chìa bà chìa mà chắc. Bà ông rích chùm ràn khăn mình tên. Cô má rích chùm ràn khăn. Khởi cô má khăn. Hết ấy đã chạy. Cứ phục mà đại kia chết nôm con ở chết an sập hư. Nôm con ở sở lanh khá ốc rung ếp xinh xinh thua ếp con màn rì châm ràn. Đi ai niêng Mary nâng lục dô sạp bình. Chú chết nôm con tờ bè vỉ hìa. Chú chết nôm con tờ sạch đập nà bè bình tù rô bọc bè chìm bè chá. Nhưng bè Giê-xu bàn rì châm ràn khá lăng màn tên. Tăng bì cụ mà rập hiếp mà. Hồi thua ếp kia cao sạch xa. Biết đài là Nhiêng Mary hay nâng lúc dấu sạch bằng trong trăm khinh tập rõng mình phép bằng tu mô cứ thật phụ ai bác bồ đó chắc tùm đằng lại cái thao cô này mình thò mà đạt cứ bật cài nếu biết nó cứ chỉ biết bọn mùi đó thông rồi bảo Israel này sẽ bảo nóm con tới trong Jerusalem Pina Sarai ta đó nó hỏi lại ta bọn này chẳng thơ mà nụ chỉ chẳng hay chẳng bị bọn rừng phương đồng nào tới Na Sarai vinh ra ta đó sọc phúng bắt khinh cầu nọt khinh cầu. Khởi nhận đã thấy xua cho xua lăng. Bạn khởi nhận con nửa bê khảo. Khi gọt bơ tờ lọc. Tờ rô con. Rô con mình cứ khởi nhận con. Nơi khăn ông. Bê đâm nặng. Rô bỏ bê cho ông mẹ chá. Lúc dây. Lúc ta ông phụ mê mình. Lúc nẹ bóng bốn ông khăn. Xâm bây. Tại nẹ phra. Phần này. Nẹ đặc nôm. Lúc mình đất John C. Maxwell. Gọt bán trai anh tha. Teamwork. Makes your dream work. Bà chết. Trong ai nị mất rồi bỏ nẹ bàn xâm rạch á. Trong miên khrom cả nghe. Trong miên xa hạc cung rồi bỏ nẹ. Đâm bây chùi nẹ. Đôi chứ quát tầm mà nẹ anh. Quát bà cái đặc nôm bà cái ấy. Tại quát mà ai xâm rạch tầm mà nẹ anh thế. Teamwork
makes your dream work. Ni pat chi sam khan. Sahakom pat chi chuay da luk jay luk ta om pu me meng. Dong nae bong pon khlang ban tan. Nae ai krom chon om chi vat thamai. Yeng chang rian pi Israel. Ri Israel. Away da yeng ta tuol ban pi preh chem cha. Yeng chang chai krom lay ta dal kon chau chom non kroi kroi tiet. Chang ai kit ta tuol ban nae preh po. Đại mọc bị bệnh nên nó có thân xua. Nhưng chẳng ai mà nụ nơi khốn nông cổng cho nông riêng dưl hay chế át đồ vật rút nơi nơi khốn xa hạ cung nơi cổng nẹ chưa từng ọc niềm. Ní chưa xa hạ cung mùi. Lúc nãy mọc bọn mọc cổng cho nông chưa xa hạ cung mùi. Nơi cổng cao sẽ cá chưa xa hạ cung mùi. Miên xa hạ cung xênh xênh vì nít tiết tiện. Nhưng chẳng chui lúc nãy mọc bọn ai rít châm ràn căn tài tràn căn tài lọ bất chi sầm khăn nơi không sa hạ cung nơi cầm nẹt chưa được bảo dương cứ dùng miên manu đâm miên âm nói tiền tràn na lúc dây lúc ta ông pu mi mình lúc nẹt bom pol nẹt khla miên âm nói tiền phong man âm nói tiền quật chi sắc được bảo phong chi sao vẹo bảo phong quật chi bằng can sao vẹo xinh xinh chi chi sao vẹo bảo phèn bản tu ở bảo phong nẹt khla cứ phong man âm nói tiền quật quất chết lạnh bề bẩn tuôn, đã khát tiết và cay sắp sai đầm năng lò, do đầm năng lò mọi cái pin chất cái trong chưa trong bên đầm nẹt nó mọi bằng, đã khát tiết quất và cay cùng viêm mà nuốt, chết đang sốc đang tốc thở rẽ nó bầm luôn, đã khát tiết quất và cay bùng riền, đã khát tiết cứ quất bệnh nhà mà, quất miên bệnh nhà, chụp mũi quất nhưng từ thua ban bệnh nhà, đã khát nó cứ phết này bởi đất quất khang, đã khát quất miên chấm nưa, đã khát quất và cay. Và cái đó đã chụp lại nâng chứ có đá để thân kịp chia phim. Đã khá có chết phương cao ở cha nó không phải niệm bảo ông. Đã khá thay anh bảo bản tu. Đã khá cứ thà chết tương mơ bởi nhiên là ô bởi nhiên là cọ. Tao ô còn nâng miên bởi nhiên là cọ thơ bà và á để thân bằng đánh nhân anh chanh. Đã khá chết đi dưới phía xa ở cha. Châm lại ở cha nè khá chết bỏ bài. Phía xa châm lại đó ở cha. Lúc dây lúc ta ông phù mê mình. Lúc nè bóng bóng đọc ở khá niệm. Dương trong miền xã hạ cùng nơi cầm nẹ chưa đã sang ai chầm nưa rồi bỏ dương căn tài vừa cài làng vừa cài làng vừa cài làng vừa cài làng nơi cầm cho nông chi vật thay rồi bỏ dương chẳng khi mà nông bàn rít chầm ran làng nơi không ai sẽ cái đây chầm nưa mình ai nơi ta mà nơi anh bàn tay lúc gì lúc ta ông pu mê mình lúc nào mà phong động ốc niêm bị khla nơi không chi vật nơi dương chút bật tay cho môi panh nhà hàng môi chầm nuôn bị khla dương bật bạch chư chấp minh bánh hà. Nếu bây giờ mình bánh hà chẳng cắt là xong cùng rốt chứng ngài chẳng bị bỏ ông xong rốt mở rốt bỏ ông rốt mở rốt cầm chân ông rốt mở rốt xa hạ cùng đã ai chùi lục nẹ bán. Nhiêng Mary nâng đục dô sạch bắt con rô nè rô nó rô cho rô lang quát đăng thả con mùi nâng đăng tận nơi không đồng nạp vào ông mà nhưng sợ sao mày mà bắt luôn mà luôn bắt sắp tới rồi khởi nơi không đồng nạp vào ông nơi không Jerusalem đâu bơ ai bắt ai vùng quê như ấy vùng quê như cho bữa nay xong complete được vùng quê như khang rút mà rồi vào ông rút mà rồi cầm cho nông chi vật thay miền Facebook rồi bắt cầm cho nông chi vật thay miền lịch tiệt tông rồi bắt cầm cho nông chi vật thay cầm ở vùng quê như thế ngay về bữa nay tới rút mọc rộng bệ cho mẹ cha rất mọc rộng bệ đầm nạ đầm bọc rộng vì nụ lúc nãy mọc bọn nâng khơi sẽ hạ cùng để ai chùi lúc nãy mọc bọn bàn. Amen. Lúc nãy mọc bọn chỉ vật này mình sẽ đuôi tế chỉ vật này trời ca châm nuôi đã mọc bị than xuống khám thập bàn nãy khá trời bàn kệ bọc đại kỳ nhây thắng xông gió này tới việc chùi nha về khám sao chùi mà này chùi kê đây tên nhà này mùi tới chùi nè bê khám sao chùi đi cái chùi kia nè nó tê bó sân bà mình sử dụng tê cứ kê bao chừng cứ miên đạc lạc kê bao chừng mình miên đây thà thằng ọc tê lúc dây lúc ta ông phù mê mình lúc này mà bó nọc nè đạc lạc kê bao chừng lại xa kê chăng bàn lôi chừng chăng làm bây cầm ai kê bao nghe nghe bàn tê rô bạch nhà nè bọc rõ tê rô xa hạ cung nè bà hiền tê miên xa hạ cung nè miên khrom nè chừa kê nâng ạ thị than ở dân kê nâng phát đoàn bạc xa dưới bó ở dân kê nâng chua dân ca bê dân thua đập bóng chung bình dân
tha ati than san mun chanh bao ke ati than san amen pe nuh luk ne bong bon nang cho rung mom ai sa pe velia robas yeung nyom chong ati than chuon luk ne bong bon tik ot ai nai ban ju tiet luk ne bong bon khlien bai khnyom mon ton khlien ne 2 mong tiet ko rai dai ban chang luk ne bong bon sahakom nai krom ne chue samkhan na thu mịch lây lộc ai khang tại bàn cấm ai tới ngài pe hallelujah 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 rom cha hai thuật prang trong bo ri sat na phiep bo ri sat robas prang ban phdal nơ phiep ka khdai ban phdal nơ sum tum nok chit nung sikdai sangkham da kon prok kon soi robas prang tha tuoh bai che manuh man bo ri sat ko prang dai che preah da bo ri sat ban mok rok ko dai mok rok dai man bo ri sat hai sda tam neak tam nong ni ai lo o sat lang mai prang nơ sap ra ni luk neak bong bon bo tu bong kum chinh tae prakop mok robo ring ring khluon ruh nơ te tam amnoy tien dai prang ban prae kot ring ring khluon prang sum bom peing bong bon robo tu bong kum te doy preing tang robo prang dai prang ban chak te leu aron hai oi ho mo dol pok chengka robo ho mo dol krom kru sa robo ke ho mo dol pteah robo puok ke kon chau pros sei robo puok ke ho te dol neak dai teak chit khang robo puok ke prang hai tu mong kum tu som prang samrap krom kru sa nei sikrei saksa krom kru sa nei amno krom kru sa dai che konlai dai bongkat pravattasah lo lo chia cần lại đại con trai đó bảo kê cài mọc miền một tận nặng phim ông pìa phục mà đại đó là o đó bảo kê ông sông sa đa ông nò đại mặt mỏng lang vinh của ông này ông sông chia ba nẹt đại miền chìm người ai còn bàn chia sát bài phòng đại của ông này tôi bông cung chưa chạy thẳng ông phơi cà nè này hay tôi bông cung sông thoai bông phôn và tôi bông cung tâm ác liệt đại cho ông phần miền của ông cha Chúa Giêsu Christ amen amen. Some problem with it.